Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, rugyanan tayo na po, dikitin sa gana tayong tupiko tayo iti deto yung aldaw para iti damdamag ni Berto. Idikalman, nangiparwara po ti Department of Agriculture, ti maysang kalikagom, wenno kasla apela. Dito iti pananggutigot, ti Department of Agriculture, iti United Nations Food and Agriculture Organization. Dito UNFAO, nga may tuloy ti Open Agri-Trade, iti bait apo dito pangta nga mabalin nga panakapasama ka po iti food crisis inintero nga lubong. Gagayim kayong kabsat, malaksida po kada iti talagang babaknang nga nasyon. Ngem no iti pagilian tayo nga Pilipinas, ti pagsasaritaan, ti krisis iti makan, gagayim kayong kabsat, medyo dakkel nga pangta. Dakkel nga pangta po iti seguridad, ti tunggal may sa kadatayo. Apay, no adda ti mapasamak nga food crisis, wenno pa kurang ti agserbi makan, mabalin apo nga digitay pada nga marigrigat, atakyenda apo digitay addaan, gagayem to include businesses, tapno iremedyoda iti kaadda iti agserbi kadakwada wenno kanenda. Digiti may sa kadagiti saan lang nga po nga digiti mabalin nga matay ka gapo iti bisin. Ngem mabalin nga matay ka gapo iti riribok gagiyem kayong kabsat. Digiti istorya ti kadaanan or biblical story gagiyem kayong kabsat. Addan digiti nakapaspasamakan apo iti panagbisin. Dito ket gubway ti drought wenno panagtikag. Padasin nyo apo nga ukagen or paistorya kadagiti mahilig apo wenno writers to include priest, digiti papadi, seknan apo diti panagbisin gagiyem kayong kabsat after or before Christ. Gagiyem adda digiti giant digiti mythology story adda digiti kasjayan na napaspasamak apong dumdumngeg wenno agbuibuya edi programa tayong damdamag ni Berto. So DJ apo ket nasken nga saganaan. Awan sa pulin tayo nga ni Secretary William Dar ti Department of Agriculture adda kastuyen nga apelana iti United Nations Food and Agriculture Organization dati UNFAO nga wen ken mabalin nakalukat latta apo iti importasyon wenno eksportasyon digiti sabsabaling nga nasyon kadagiti makbakan wenno agricultural products wenno makan iti nagduduma nga nasyon pakairamanan ti pagilian tay nga Pilipinas. Tay kunakon saan tay nga ang angawen detoy apo nga pangta, saan tay nga ang angawen detoy nga mabalin nga mapasamak kada di masungsungad nga aldaw.
di kita makita nga rason no apay nga mabalin na mapasamak ti food crisis sana ka mangbutbuteng ngem adda di kita pagilasinan umuna apo umuna-unay nga mabalin nga rason ket detoy bungo apay laeng nga po iti pandemya detoy nagbalin nga epekto kada tayo ti COVID-19 nga ginggana kada gitoy adda pay laeng nga po di kitay maapektaran iti COVID-19 gagiyem ken kabsat maikadwa detoy mapaspasamak agubat iti nagbaitan ti Russia ken kastamet den iti pagilyan nga Ukraine nga detoy ti maysa kadagiti rason kang runaan na rason no apay nga nangato iti presyo digiti produkto a petrolyo gapu iti panangiban tinagduduma apo nga nasyones especially digiti organisasyon nga dadakel may salita na po ti biang digiti European nations European Union apo gapu iti panang kondenarda iti inaramid ni Vladimir Putin ti Russia nga nangraot iti biang ti Ukraine DJ ti may sapay kadagiti rason no apay so DJ adjustment ti presyo digiti produkto a petrolyo digiti digitoy apo nga mangan analisar ti sitwasyon gagayem ken kabsat ti panagbiag ti tunggal may sa kadatayo nga Filipino daytoy ket mabalin nga mangpapatay kadatayo apay ni serbisyo to include products apo agkuti ngumato ti presyo na ket dete kitain tayo nga inaldaw-aldaw para ti pamilya tayo agkamtod ket agkamtod wenno agkurang para iti agserbi kada tayo nga dete ket mangkisay kadagitay makabalin a Filipinos wenno pamilya nga makagatang kadete agserbi kadakwada babaen iti dete masapulanda apo DJ ti kasimplian nga wagas iti panangilawlawag tayo iti daytoy nga banag apo nga dumdumngeg so dito nga apela según kini Secretary William Dar rumbeng ko na nga iti UN FAO ket adda isu nga mismo ti mangidaulo wenno mangyuna iti panawagan iti entero alubong tapnon ti kasta agtalinaed ti worldwide market trades kadagitay agricultural products so awan sa pulin tayo kini Dar met apo nga nang nga rami dapo kadati nga apela gagiyem ken kabsat nga nagbebea adu di kita nakababalawan ni William Dar idi mapasama kapo ti African swine fever gagiyem ken kabsat na babalaw ni William Dar idi agswek ti presyo digiti produkto iti pagtatalunan kang runaan na itiirik na babalaw ni William Dar idi ibagada apo nga the shortage ti galunggong ket agimport tayo iti tonelada nga galunggong nagsanek manen ti pan nakababalaw ti agrikultura babaen iti panangidaulo ni William Dar apo nga agbuybuya so kadagitoy inunnaan na siguro na gagayem ken kaabsat addan dati apilana iti UN FAO ti Food and Agriculture ti United Nations nga masapul nga agtultuloy apo deti makungkuda nga market trade si entero nga lubong para iti agricultural products apo so napintas nga dang ni Dar ti panawagan ni Dar kagidda na po deti agtultuloy pailaeng apo nga gubat iti nagbetan ti pagilya na Russia ken kastamet in Ukraine nga deti ket maysa kadagiti rason iti pa nagbaba ti supply ti trigo ken sabsabali pay nga agricultural supplies trigo ti dakdakamaten ni Dar iti kalabes deti Bakers Association of the Philippines nangiparwar apo iti rakurak na nga adda kuma magatang da nga taga bakery digiti agpatpatao da po ti tinapay nga agricultural products manipod kariri manalon ti pagilya na Pilipinas apo nga daytoy ket mabenepisyaran da pakabenepisyaran met digiti manalon so dito nga rakurak ni Dar rumrumwar nga digiti trigo nga aramaten tayo apo dito pagilya na Pilipinas manipod para kadigitay bakery products aggapoy jay balasyo taaw naapektaran ti supply ti trigo
iti pagilyantay nga Pilipinas gapo iti gubat tinagbaitan ti Russia ken ti Ukraine kas panangadmitir ni William Dar. Kunapay ni Dar nga nagmonitor da kadagiti sumagmamano nga nasyon nga addan digitay nagsardeng po ti monitoring da nagsardeng ti sumagmamano nga nasyonen iti pa nag-export kadagiti food products wenno inputs production inputs gagiyem gapo siguro iti DJ makit kita dan nga pangta ti bisi panagbisin may bilang kadagiti nasyon nga nangarami din iti pa nagisardeng na iti pa nagsupply panangiparwar kadagiti agricultural products da ket ti Argentina, Algeria, Ehipto, India, Indonesia, Iran, Kosovo, Kazakhstan, Turkey, Ukraine, Russia, ken sabsabalipay. Dati Egypt apo no Ehipto padasin nyo nga ukagen digiti istorya iti Biblia dati iti maysa kadagiti nakapadas iti panagbisin gapo iti drought tikag I think before Christ dayjay nga istorya apo nga dumdum nga gweno agbuybuya. Maysa kadagiti rason na ti pannakaisardeng ti eksportasyon ken protektaran damet ti kabukbukudan da nga populasyon. Pinanunot da nga tinasao nga digiti nasyon da ket babalin nga isuda iti maapektaran no agtultuloy iti panangiparwarda kadagitay produkto da gagayem ken kamsat. Lagi tayo apo, dito nagbalin na rakurak ti Philippine Statistics Authority. Idikalman na pagsasalitante dito. Ti inflation na idibulan ti Mayo ket ngimmato or pimardas iti 5.4%. Mas nangatngato iti 4.9% idibulan iti Abril. Inulit-ulit tayo nga pagsasalitaan dito inflation dito purchasing power dito kwarta tayo ano dito peso nga usarin tayo apo kas Philippine currency gagiyem ken kamsat base apo iti Philippine Statistics Authority from April to March April last year March 2022 gagiyem ken kamsat ngimmato basit I think 4.7 ngimmato iti 4.9 ti inflation but from April to May gagiyem kamsat 2022 from 4.9 nagbalin nga 5.4. Ket no agtultuloy ti panagngato apo ti presyo di kitay magatgatang gubway apo dito nga krisis haan nya sumangpet awan di kitay sumangpet apo nga raw materials tayo from other nations kada kitay produkto nga masapol tayo dito langis ken sabsabalipay mabalin nga umatupay wenno pumardas pay apo ti panagtayek ti inflation rate iti pagilyan tayo nga Pilipinas. Nga kas kadito yung experience tayo manipod Abril nagpatingga apo iti bulan ti Mayo. From 4.9 April nagbalin nga 5.4 iti napan nga bulan iti Mayo. So kasjay so adada nga parigat idilikudan dito ada pa yan ninapo ti panagnato di kitay presyo di kang ronan magatgatang ken kinunan ni Dar nga saan laeng nga dili pagilyan nga Pilipinas ti maka-experience iti detoy no diket iti intero a pagilyan partikularen kadagitay nakaingatuan na po ti presyo na ket iti biyang ti naingato ti presyo na iti world market ti ket ti irek mais soybeans asukar ken kastamit den trigo. So digitoy kang ronaan gagiyem ken kabsat nga masapsapul tayo. Mabalin nga maragsakan kuma digiti pada nga mannalon iti pan nakaingato ti presyo digiti produkto da gagiyem ken kabsat especially irik angem no kitaem apo isuda met latag suffer kasi ti mapaspasamak kadatay dito no makaapit ni pada nga mannalon ilako na amin gaputa kamkamaten na di pangipunan na kaditi sumaruno nga produkto let's say nalpas ti panagapit iti pagay hindi di irrigated rice land iti probinsya tayong Ilocos Norte ilako da amin mapandayaban dati bagong truck tapno kargain na di nabilag ken saan abay kamkamaten da apo dijay pagpunan damanen para iti sumaruno nga cropping season second crop no kas pagarigan
datay med dito itang tangkig, apo, after ti main crop, santay nga ag second crop, timula tayo, mais, bawang, ken sa malipay. So, kasapulan manin ti punam, iso nga iparwar mo, tinakadakdakes nga kuanay dito, gagiyem, ken kakabsat, tinakadakdakes nga ano na, epekto na kada tayo nga manalon na inlako tayo, impanday po di kita traders, ipanday ipwesto day je bodega, i-stock day jay. Enton in parwar ni bodega di kita negosyante, di bagas nga ginatang da kada tayo, agsubli nga gatangen ni manalon, iti nanginginan nga presyo. Kas di apo ti mapaspasamak, yak malagipen, ada computation ni apo dating provincial agriculturist Norma Lagmay di numano nga kaban ti bagas ti kasapulan nga kanen ti maysa nga tao iti uneg ti makatawen. But sorry, nalipat ako na dito interview kidi iti dating provincial agriculturist nga ni Mrs. Norma Lagmay. May bagana makwenta na pay numanot gastos ni manalon iti kada kilo ti irik nga patauden na no addagadan siya na wenno awan gubway apo di kiti nangingina nga agricultural inputs. So yun yung problema kada tayo. Aglako ka tinakalaklaka nga mais, diti bukel ti mais. Ento no may proseso nga agbalin nga kanen di kiti dingwen diti luakom nga mais ilako da kengkat na kangingina. Gatangin danto kengkat ti 12 peso saging ganat 12.50 ang inton gatangem ti per kilo diti nakaiprosesuan na nagbalin nga mas para kada kita taraken mano ti kada kilo 30, 25 from 25 to 30. Yun yung digit may sa kada kiti problema. Malagip yu idi ada digiti anat awag nan diti tayo diti pasukin diti minas gagiyem ken kamsat diti puraw ang minas iti pasukin idi di kaya kasagsagan na abo iti panagminas da minasen da dito pagilian tayo nga Pilipinas, dito yung probinsya tayo nga Ilocos Norte, then maiparwar dito nga Minas, mapan iti China, mapangariri kabangimbang tayo nga nasyon, into nagsubli nga finished product nakanginginan ton ti presyo na. Ayun, ganun tayo. Guys, kasi di abot, ti mapaspasamak kada tayo. Ada minerals tayo dito, iron ore. Awamet pagiprosesuan tayo. Awamet pagiprosesuan tayo. Iparwar tayo, di kajay nga minerals. Into nagsubli, nakangingina. Parang ganun. Even agricultural products, kasjay. Tailang kamatisen ang gatangin da kada tayo, istakin da DJ apo ikanda kada tay nagdudumang banag nga mabalin nga mang preserbar inton insublida dito kabukbukodan tay nga lugar nakanginginan na DJ nga produkto nya kasmet apo kada toy presyo iti irik apo nga dumdum nge wenno agbuybuya kas jemet apo so dito nga apela ni Dar. Parang kinukontra rin ni Dar. Deti apelana. Kakabsat keng gagayem. Apay, may bilang kunana kaditi nasyon nga nangisardengen ti panagiparwar na kaditi agricultural products gapu iti pangta ti panagbisin ket ti Argentina, ti Algeria, ti Egypto, ti India, ti Indonesia, ti Iran, ti Kosovo, ti Kazakhstan, Turkey, Ukraine, Russia. Awon pa dito yung nairaman ti China. Gagayem ken kabsat but China naka-experience siya tayo na po ti panang bikkel na kadagiti produkto gagayem kamsat kunani Dar may isa kadagiti rason no apay nga isardeng digiti nga nasyon ti eksportasyon ket gapu iti panang protektada iti kabukbukudan da nga nasyon wenno populasyon. If we are talking about population sino digiti tao nga agnaed iti deta nga nasyon digiti tao kasla ko makadatayo datay nga Filipino ati maproteheran no saan mo nga iparwar digiti agricultural products mo apay gapu pay laeng taadda nga rudpang ta ti panagbisin di ba da bagsasaw tayo nga iti Ingles nga charity begins at home kaasyam nga umunat tabagim samunto kaasyan ti sabali nga tao prepararam nga umuna ti parakeng ka samunto prepararan ti sabali. Yung ganon. So kayat nga rod ni sabali nga nasyon nga pag-angkatan tayo ita kadagiti agricultural products to include raw materials kadagiti nagdudumang nga produkto.
nga iparwar ni produkto na ket ipan na dito pagilya na Pilipinas. Kakabsat king gagiyem no mapadpadaanan ti mabalin wenno dati pangta ti panagbisin. Sila kumaadda sa nga asin, wenno bugoong, sa nga iskodilya nga bugoong ko natayo ket agabraw ka para iti pangaldaw ken pangmalem, bugoongam. Umay umutang ni karubam ket DJ lat addaken ka, ipautang mo, sobra na ti kinadakkel ti pusom, sobra na ti kuan, sobra na ti panangipatig mo baka da sa bali nga relasyon nyo ken ni karubam mo na no ited mo pala di nabati nga asin wenno bugoong mo, ket mapadaanan ti pananglutom ka di pangaldaw mo, namnamaem nga sumarunon to man na luptuen tay pangmalem mo, ganun yung di apo ti ka aalistuan nya panangilawlawaga. Kada ito nga sitwasyon ti pagilyan na iti agdama. Ado di kita pagkurkurangan tayo, apo. Ado di kurang tayo. Dito pagilyan tayo nga Pilipinas. Ada dito sumada para iti biyang ti agrikultura, di agricultural products. Gagiyem nga matmatay ti agricultural products tayo dito pagilyan na Pilipinas. Gapu pa ilaeng iti importasyon. Or saan yung importasyon na dete smuggled vegetable, smuggled nga agricultural products, most especially po DJ sibuyas yung pinaka and even tobacco, ada kita aduda bawang, sibuyas, tobacco, ken uray sabsabalipay nga nga klase di agricultural products. Apay di kita sumangpet nga agricultural products dito pagilyan tayo nga Pilipinas, apo no kalidad ti pagsasaritaan nangat nga to ti kalidad da na pimpintas ti klase da ngem di kita ipataod tayo, di kita bagyo vegetables tayo nga pag karkarit di kita taga ngato aper gagigem ken kaabsat awan binatbat da di gitoy kada kita aggapoy ti sabaling nga nasyon especially China, di ba ti Department of Agriculture nagballa agi din kada kita'y buyers nga saan tayo nga gumatgatang kada kita'y imported when smuggled gagiyem. Dadi kita imported nga tips di kasano nga malasin mo nga rod. Di kita kano agapo jay makita mo di kita'y characters AJ Carton nga nakagagapuan na when no saan nadalos di gitoy nakasla di kita agapo jay bagyo nga makita nga medyo daga-daga pa ilaeng di kita rason wenno di kita pagilasinan nga ingted nga tip kada tayo ti Department of Agriculture kada kita naglablabas nga aldaw aseknan apo ti panagreira ti panakaisirek illegal di gitoy nga nateng ditoy kabukbukudan tay nga lugar nga daytoy ti mang papapatay kada kiti mannalon agasem dete produkto tayo nga bawang dete produkto tayo nga mais, kakabsat ken gagiyem, umay ni aggatang na baba, apay, ado na ti nagatang ni agpundo, adun ti karga di kitay bodega, apay, naggatang dat imported, dito amo no imported nga legal di pa nakaisirek na, or illegal, amo tayo ti bapaspasama kapo iti Bureau of Customs, karagidi pa naglablabas nga tawtawen, naglablabas sa presidente, apo magic and the Bureau of Customs, especially the agricultural products, nakadado nga na import na isirsirek nga illegal ti pan nakaisirek na, gagiyim kamsat, parang nababaliwala yung Bureau of Customs, kada gito'y paspasamak, gagiyim kamsat, trailer nga sibuyas, bawang, bukbukel, ken sabsabalibay. So yun yung pumapatay. Importation or smuggled agricultural products, ti rason na po nga mapatay, matmatay, tibiyang digiti mannalon. Nga dahito ikat maysa, nga rason no apay, nga mauma digiti agtalon. Met ti agmaring, pagbiyagan da, edi kwa medyo angat tayo, no bawang ti pagsasaritaan. Edi kwan simrek ti imported nga bawang awanen na pisting anam pinsanen apo ti industriya ti bawang kakabsat ken gagiyem ken adupay even kopra diti kadaanan nya produkto tayo diti kang runaan nya produkto tayo ti south of the river ti syudad ti Lawag idi ubing kami apo diti unas itawanen manmanon ti mang patronisar iti unas gagiyem awam metune ti uminom ti basin tilang nataray tatan nya produkto tayo no unas ti pagsasaritaan suka
to include sugarcane. Yung sugarcane na diti tagapulot, medyo ano pa yan, suka, laingen. Then yung arak ti base, ang dami tayo, di kita mailiw, ngem kay kayat dan, di kita isabsabali ang klase, iti mainom, po, ano. So yun yung ano, dito ti pangta, parang sinasagot na rin ni Secretary Dar, outgoing secretary, kasi adda baro na po nga, adanton barong Dar secretary tayo, gagiyim kayong kaabsat, Department of Agriculture, apong kabumbo, no, DA, secretary tayo, nga inapuintaran or nakasaritan, ni Apo incoming President Bongbong Marcos. So ito yung problema. Dito Apo tidakkel nga problema tayo iti agdama. Aya no kasano nga sulbarin tayo ti mabalin nga dakkel nga epekto na kadagiti Filipino ti pangta ti panagbisin when no crisis iti makan. Aya adaman deti nasapa nga apela ni Dar ti UN FAO deti United Nations Food and Agriculture kakabsat keng gigiem parang wala rin to suntok sa buwan. Haan niya ano dito, haan niya assurance nga malabsingan tayo. Iso nga datayo, agin inot tayo. Datay ti umununa nga mangkaasi ti bagi tayo, especially di ti adanak ng ubing, kakabsat. Di ba, idi ti may sa kaditi problema, di waldas tayo iti bagas. Ada digiti adapay naputar nga lintig nga mangipawil ti Unli Rice. Sino yung mga mahilig sa Unli Rice? Medyo agin inayad kayo iti rice kasi ti rice dito ti maysa kadigiti rason no apay nga mapaspasama ka po wenno agsagsagaba ti 2 milyon nga tattao iti diabetes gagiyem ken kabsat. So may ada measure ada na aprobaran nga lintig nga maipawil ti Unli Rice, especially apo kadigitay pagpapanganan, fast food chain, tapnon ti kasta, malimitaran, DJ diti lang makaumanay nga kanem ti maidasar. Even pa nagluto, dapat kasjay, kaabsat keng gagayem. No pa'y may ibagbaga apo nga dimuras, ngimato apo diti produkto tayo, nga irik iti pagilya na Pilipinas to include Ilocos Norte hantay nga agsigsigurado na adu tayo nga Filipino di ba napasamak detan idi Bagyo Umpong yung Bagyo Umpong malagipyo ada shortage tayo ti bagas iti probinsya ti Ilocos Norte di gapu pay laeng apo ti kadakkel ti perdisyon na ti probinsya iti biang ti agrikultura to include infrastructure projects apo nga agbubuya. So nga dahil gito'y apo idasdasar ti programa ni Berto kada kayo tapnon ti kasta amutay ti sagsaganaan tayo. Tay kunak nga ruden oray pa'y adde igatang tayo dito'y pagilya na Pilipinas kada gito'y nga produkto mayat nga rod di gito'y sabsabali nga nasyon nga kas kada gito'y dinakamat ni DA Secretary William Dar nga insardengdan tinagiparwar kada iti produktuda Argentina, Algeria, Ehipto, India, Indonesia, Iran, Kosovo, Kazakhstan, Turkey, Ukraine, Russia, awanen ti maalam kadakwadag. Dito ket gapu iti parang panunot damit kada gitay mismo nga kakailyan wenno ti populasyon da. At takit no ited ka nga ited bayadam man di nasyon na pagpapanam inton na awanan ka. Yan na ti papanamon, asinuntot pangalaam, ket agbiag papada, nga awanan ton apo, di kiti nagduduma nga nasyon. Ayun yung yun yung digit ti panunutin tayo. So, daytoy nga problema no mapasamak apo diti shortage siti makan, no makan no ko na maaminen na agricultural products, when no saan niya agricultural products, or di kitay produkto apo nga may proseso kitag bali na makan, babaeng ka kitay industriya, when agar aramid, yan nantong nga ti aramidem, kit awam bet ti sumangpeten. Raw materials, kadi nagdudu mga produkto, pangalampay, no saanen niya mga napadas tayo na po, deti shortage ti abuno kaditi kasagsagan ti pandemya di ba naibagakon nga ni China binikkel na apo ti panagiparwar na iti abuno kadagiti nga gundaway gaputa invest gaputa nagislo ti production iti China especially ngamin nagislo gaputa saan niya makapag-move ti tao makapag-giin na sideg ti tao agpupok ti tao kadagiti nga gundaway nga ure dito pagilyante nga Pilipinas
adda work from home, adda pulos nga di sumsumrek, adda bigla nga may isir na nga pagtrabahuan. Ganon din sa China, especially China nga may pagpabasol nga naggapuan ti COVID-19. So yung di stock da idi nga abuno gapot hamet nga regular wenno namimpinsan niya nagsardeng imbes nga import da wenno export da iti sa bali nga nasyon papagayam ini-stock da iti lugar da tapnon o sarenda mismo, especially muda nga sa ganaan DJ epekto na nga agingga ita adda pele epekto na ganon din yung mga agricultural products ita ti mabalin nga mapasamak nga mabalin nga dito ket pangta kadikit na bababa nakukurapay nga nasyon nga kasi ti pagilyan tay nga Pilipinas dito ket may isa nga challenge nga rumbeng nga sa ganaan ti sumarunong administrasyon ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa payapot, digiti patugaw ng cabinet secretaries na, especially tibiyang ti Department of Agriculture, ken digiti ceramic managers na, ket masaganaan da deto, itapnon tikas da, apo, ket maikan apo ti importansya, deto'y nga banag. Okay, sublianan tayo apo deto'y, deto'y pagsasaritaan tayo, dito'y lapagilya na Pilipinas, may panggep iti mabalin nga pan nakapasamak, ti nasaong food crisis, United Nations, gigiyem keng kamsat, nagbalag ti mabalin nga ididegdeg ti food crisis gapu pa ilang iti giyera ijay Ukraine ken iti pagilyan a Russia. Padaanan! Adun diri nga kapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto para kada kayo ken ti pabilyayo pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adanda ka rin ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali alutong bahay pakaramanan. Tinaimas nga special empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digiti makan iti Steps Food Hub. Masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Okay. I-greet tayo po, di kita viewers tayo. Ito dito yung gundaway ni Maria Luisa Eusebio. Manipod po iti South Central Elementary School dito Sulsuna, Ilocos Norte. Ni Richard Compuesto, ijay Manila. Good afternoon, Kuya Berto. Magandang hapon din sa iyo, Richard. Ni Auntie Julie Matthew Antes dito Maui, Hawaii. Ni Richard Dumlao, good afternoon. Ni Fredes Quesada Burton nga agwibuya ni Mel Pasyundugay, EJ Burgos, gagayong kamsap. Thank you very much, Mel. Iti pa nagbibuyam. Iti programa tayo iti deto yung gundaway. Pagyaman tayo pa po, di tayo sabsabaling sponsors tayo. Iti programa tayo damdamag ni Berto, ti Kalawagan Belisario Farm. Babayin ka na Mr. Dado Belisario ken ni Ma'am Jeanette Belisario. Pagyamanan tayo ti Kalawagan Belisario Farm DJ Baresbes Dingras di kitay natataba nalulukmeg at tilapia ni Ma'am Elis Tamayo di barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much. Ni Erlinda Ferminhood nga taga barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Hazel de la Cruz Alonzo
nga taga Las Vegas, Nevada, iti Estados Unidos. Carmela Walker, ijay San Diego, California. Ni Miss B. Fiesta, dita Honolulu, Hawaii. Ni Ani Awinoami Ancheta, ijay Stockton, California. Jewel Centillas, ijay Maui, Hawaii. Chris and Marisa Shiroma, iti Iba Beach, Hawaii. Kastaba iti panagyaman tayo iti Metro North Insurance and Security Agency nga mangipaay kada kayo iti serbisyo para iti non-life insurance kasti comprehensive ken TPL ken namin na nakasapulan nyo para iti government projects irintero apagilian sirbian na kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2 Manila wenno Malate, Manila. Pagyamanan tayo ni Miss Dorothea de la Cruz mangimatmaton na iti Metro North Security Agency. Kastaba iti panagyaman tayo di CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, paset ti Barangay 22 San Nicolas, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Jaime Perdonio ken ni Mrs. Celia Perdonio. Pagyamanan tayo pa ni Barangay Chairman Juji Jimenez, ti multi-awarded nga kapitan ken barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ken ni Millie Espirito, manipod po iti Iba Beach, Hawaii. Kakabsat ken gagayem. Okay, tuloy-tuloy. Adun na palabas sa pung, para pulo ket 7 minutos, kalpasante oras tayo alas 12. The United Nations may panggipilay nga po kadito pangta ti panagbisin na adda na po dito panagbalaag na mga mabalin nga agtultuloy wenno mapasamak ti food crisis gapu pay laeng nga po kadito panangraot ti Russia iti Ukraine. Ni United Nations Secretary General Antonio Guterres nga dito ket kunana dakkel ti epekto na dito po iti food security, energy ken finance ti nasaong nga riribok iti gitoy duang nasyon. Apektado dito iti sursurag nga may 1.6 nga bilyon na tattao inintero alubong kaabsat. Nga daytoy ket mapagamamkaan nga no iti daytoy nga tawen ket daytoy ti mabalin nga sangwen tayo nga problema. Daytoy access wenno kaawana po iti access tayo iti makan ken uray pay siguro kaditi masungsungad nga tawen ket mabalin pay laeng nga adda iti makungkuna nga panagkurang ti makan. Nagpanawagan met nga rumbeng kuma nga maisardengen detoy nga riribok ijay Ukraine when iti Ukraine babaen iti panangraot ti Russia. Malagi biabo diti nagbalin nya balaag ni Vladimir Putin nga inaramid na nga adadapay nga digdig na po ti panangraot iti pagilian nga Ukraine kalpasan nga deti addang ni Joe Biden ti US President nga mangipaay kadagitay missile ijay Ukraine tapnon ti kasta proteheran na ti teritoryo na ni Ukraine papagayam. So nakapungtot apo ni Vladimir Putin ni dito ket inya daddana tinangraot wenno nagpabetak ijay Ukraine. Nga dito ita ti makikita ti United Nations nga mabalin nga adadapay nga mangdegdeg ti sitwasyon wenno pangta iti panagbisin iti intero lubong papagayam. So dapat mga panunot digitay nagdudumang nga nasyon especially United States of America nga di ket adadda nga mangitunda iti panagbusor ni Ruso digitay Ruso kang runana ni Vladimir Putin nga mangdegdeg wenno magpaot pay. I think more than 100 days na apo dito mapaspasamak nga giyera iti biyang ti Ukraine babaen ti panangraot kadakwada ti Russia. But deti rimwar idi nga news nga digitay Russian soldiers pinalasat da kanumit apo digitay trucks from Ukraine nga digitay siguro adda kargana nga digitay agserbi wenno makan wenno agserbi apo kadi nagduduma nga paset iti Ukraine na gagayem ken kabsat. So siguro digitay mga analisar adda pa nang pabasol da ken ni Biden wenno ti Estados Unidos gapud adda nga agpungtot ni Putin iti detoy ganwat ti Amerika nga mangipaya po kadigitay missile iti biyang ti
biyang ti Ukraine. Numalagipyo before deti retirement ni Pope ti Santo Papa, ada dedi apela na idin nga nuwen ken mabalin mapagsasaritaan ket maurnusen ti problema tinagbetan ti Ukraine ken Russia tapno saan nya adadda nga dumigdeg ti epekto na itintero a lubong papagayam. So nga deti apo ti nagbalin nga apela ti dati nga Santo Papa iti Romano Katoliko gagayem ken kabsat. Okay? So deti ekspektaren tayo itultuloy tayo na po deti nga pagsasaritaan. Dati ekspektaren tayo nga panakaipantugpal kasi meron na adan diti ti biyang ti DA ken sabsabali pa nga ahensyas ti gobyerno. Dati nagbalin na po nga kari ti incoming President Bongbong Marcos nga mapagbalin nga 20 pesos ti kada kilo ti bagas. Idikalman I think billions ti kasapulan tayo. Tapnon ti kasta may patungpal detoy gagiyem ken kabsat nga kalikagom ni incoming President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nga detoy ket punduan ti gobyerno tapnon ti kasta maikan apo ti importansya wenno may patungpal ti kalikagom nga adda apo iti panagbaba ti presyo digiti produkto nga bagas wenno ti produkto nga bagas kakabsat ken gagiyem ket may ipatungpal apo deti ada ko ada title na bangon na gagiyem pambansang gagiyem isu nga detoy apo ti maysa kadigiti masapol nga mapunduan na bilyon sa po ti kasapulan tayo para iti nasaong nga kalikagom ti incoming president nga deti ket maikan iti nababa nga presyo ti produkto nga bagas agbalin nga 20 pesos per kilo gagayem ken kabsat. So deti pangta para iti panagbisin no kitain tayo tatta medyo narigat kano apo nga may patungpar ti 20 pesos kada kilo iti bagas gagiyem kabsat. Adaman na po dito ni manen Agriculture Secretary William Dar kinunana dito ket gapo kano pela iti giyera iti Ukraine ken Russia ken ti production cost ti irek ket umabot iti 11.50 kada kilo nga mas nga gapo pela iti nangato nga presyo ti abuno gastos iti gasolina para iti palay production ket ti production cost ti irek iti agdama 1480. Ito yung sinasabi ko kanina. Deti ibagbagak tatay. Nga rin eksperto, amuda apo numano ti puunan ni Manalon iti kada kilo iti irik gigiyem kabsat. So deti production cost ti kada kilo ti irik iti agdama is 14 pesos and 80 centavos. Ket no deta ti production cost samo ilako ti 20 ada 5 pesos ni Manalon. Diya ka mo makaumanay para king kuana. Gagiyem kem kamsat. Kunat na ni Dar nga ti farm gate price imet iti detoy ket nugatangem ti irik 14% moisture content 19 pesos 19 no 19 19 so ada 420 ni Manalon ti kada kilo 19 DJ ken ti agdama nga farm gate met para iti ket 20 pesos no diti siguro diti dry dito yen no so 20 pesos ti kada kilo ti bagas ko na toy saan nya medyo dito ket possible kunani Dar gagiyem kabsat ken tapno makita apo dito dapat nga maibaba ti production cost ti irik gagiyem kabsat nagbalin nga ehemplo ti Agriculture Secretary nga ni Dar ti Pagilian nga Thailand nga ti presyo ti palay production DJ apo ket 8 pesos per kilo mas nabababa iti biyang ti Vietnam nga detoy ket 6 pesos gagiyem kamsat suno kas kuma ti tayo gaputa ije amin apo ket digiti nga nasyon na i-produce ti gobyerno digiti inputs da libre ti irigasyon da. Libre meten dito ipagilian tayo nga Pilipinas babayan ti mando ni Presidente Rodrigo Duterte ngem diya kamo ansamit pa nga na ipatungpal. Karet ko inayong kunana nga ti aspiration na ti President-elect Bongbong Marcos na pintas
nga pagilasinan kadagiti amin nga maaramid ang masapul nga maiplano nga naimbag no kasano nga maipatungpal ti kalikagom nga 20 a pesos iti kada kilo ti bagas. Kung ano pa, nga no maibaba ti presyo ti kada kilo ti bagas, ti pagilian bumabamet no kwa iti presyo when no palay production. Ayun. So di apo di medyo agkukontra tatta nga sirmata di kita agtuturay tayo. But ited tayo ti tsansa kani incoming President Bongbong Marcos no kasano gagayim kayong kaabsat nga ipatungpal na dito nga kalikagom na when nagbali na karina idi maaramid ti kampanya iti dito nga panagpipili nga pagbalinen na 20 a pesos ti kada kilo iti bagas gagayim kaabsat. Adanin mo na nga na iparwar babayin medlaing kadidi ahensyas ti gobyerno especially di kitay economic managers nga no maaramid dito 20 pesos per kilo kasapulan tayo apo ti binilbilyon nga pundo. Tiyak mo no kasano, agangkat tayo, para iti nabababang presyo, ti pagay, when no nabababang presyo ti bagas, when no mapunduan, di kita'y manalon ket dumakkel apo ti rice production. Ngem santay nga may diktar, di kita'y inputs, especially abuno, imported di kito'y, kaabsat ken gagayem, dito yung gasolina, gapot makinarya mo tinabot di kasapulan tayo di pagtatalunan. Masapul nga the fuel subsidy. Di kita'y manalon na nga agusar ti traktura, agusar ti makina nga pangpataod ti danom, agusar iti rice planter, transplanter nga kuna tayo, agusar ti reaper, ken sabsabali pay, adu pay apo di kita'y makinarya, gapot dito nga ro ti aramiden nita ti Department of Agriculture, ma-mechanize nga mamimpinsan tibiyang ti pagtatalunan gapu iti bumasbasitin nga tao nga mayat nga agtalon gapu apo kadagitoy nga problema iti beneg ti agrikultura. Awan kitam, agpukaw kapay, no daduma. Kasla ka dito produkto nga mais, iti may sama mo kunana ket kasanumet laingen na gayem kunana no kano matudwan ta mulam nga mais bumaba di presyo na. Ket no manunto nga matudwan, aging nga ni gatangen ni aggatang, ket dawaten nanto ni maisen. Kunana, gagayim keng kaabsat. Iso nga, medyo busor, di kita'y apo nga manalon, gapo iti detoy nga mapaspasama. Kaya, so, kadagito apo nga napagsisuno katante, napagsasaritaan na apo, dapat umuna nga datay ti agsagana. Saantay nga basta mang namnama, kadagiti ikarkari kadatayo, digiti adda iti gobyerno. Dapat datayo iti mangaramid, iti anyaman nga addang tapnon ti kasta, maliklikan tayo iti mabalin nga dakkel nga epekto na kadatayo, daytoy nasao nga pangtaapo iti panagbisin. Panagbisin ti mapagsasaritaan dito, pangalaampay apo ti pigsam no mabisbisin ang kamet, pangalaampay iti naturalesam nga manglaban iti sakit no agbisin kamet, especially apo di kitay ububing babaket ken sabsabali pay, ure adut kwartam awam met maigagatangem, awam met magatang mo, baka di ka pa makadanon di paggatanganen gaputa ultimot ngina ti kwan baka agsardeng nga mamimpinsan na po ti nga dito ket mesa kada kitay nakaamak nga mabalin na mapasamak. So nga agpampanunot tayo apo, agin inot tayo, panunutin tayo di kiti nga pangta iti masangwanan nga mabalin na mangitunda saan laeng nga di tayo, di panagbisin tayo no di peket mabalin na mangitunda dito apo iti riribok no mapasamak detoy nga maibagbaga panagbisin. Di ba? Agkurang nga po at the shortage kada kitay makmakan when no agserbi kada tayo, anyaman na po nga klase na agserbi. Kaputa kadwan na po nga mapudpudos sa agricultural products si paggapuan na dilata, kadadami namin, kaabsat king gayem, raw materials nga aramatin tayo apo kadito nga mangitunda apo dito itisaan nga napintas nga masangwanan no kas pagarigan. Okay?
Sa payabot na nakaibati kami, iti pagpampanunutan, kadiring issues ken topikos, ngintay tinalantan, iti programa tayo, Damdamag ni Berto. Naidanon ka na kayo, Babayan Entertainment News Report Production, agagiyim ken kapsat. Dati abo di pagayam nyo, ni Robert de la Cruz, mga ipalpalagip, iti panang ngi-share, kastamit din panagbuyayo, iti Facebook page tayo, ken kastamit din iti YouTube channel, ti ENR, Entertainment News Report, gagayim ken kapsat. Kinadwa kiti technical control, Manny, awino ni Maki Paulino Agustin. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar, idintero maginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikabong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kas tamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay a pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best.
Dagiti ka ililiw aputahe wenno makan. Intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub. Iserbida digiti sumaganad. Kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus. Kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana di kito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Pinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Ti napalabas. Bali nga kumablaw kami papagaya may di programa tayo Tina Palabas. Dadi manen ti pagayam yon ni Robert De La Cruz, kadwa tayo di technical control ni Maki Paulino Agustin. Tapno idanon tayo ti sabali pa nga paset. Dadi surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo Rebelita. Awisan da kayo nga rod nga kadanggay mi ti lasod ti nasursurok nga may nga oras para din tayo panang talantan iti pakasaritaan ti biag ni Rebelita iti deti programa tayo Tina Palabas. Ngayon kasangmanan yan ituloy nga ibasa deti surat ni Rebelita. Pagyamanan tayo diti so amin nga sponsors tayo iti programa tayo Tina Palabas ni Mili Espirito manipo diti Iva Beach, Hawaii. Kastapay ken ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii. Ni Barangay Chairman Juji Jimenez di Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Ni Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio iti CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, Barangay 22 iti ili ti San Nicolas. Ni Dorocha de la Cruz nga mangimatmaton ti Metro North Insurance and Security Agency para kaditi kasapulan nyo apo iti non-life insurance, TPL ken kastameten comprehensive ken aminen nga kasapulan apo iti government projects iti entero pagilya na Pilipinas. Iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Security Agency nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila. Thank you very much pa kada Mr. Chris Siroma ken Mrs. Marisa de la Cruz Siroma nga dayjay Iba Beach, Hawaii. Ni Mr. Jewel Centillas di Tamawi, Hawaii. Ni Ma'am Ami Ancheta nga da Stockton, California. Miss B Fiesta di Honolulu, Hawaii. Thank you very much. Carmela Walker, San Diego, California, Estados Unidos. Ni Hazel de la Cruz Alonzo nga damet ijay Las Vegas, Nevada. Maraming salamat. Erlinda Perminhood, Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Yan siyempre po pagyamanan tayo ti Kalawagan, Belisario Farm, ijay Baresbes, Dingras, Ilocos Norte, nga kukwa kinamatmatunan da Mr. Dado Belisario, kaya ni Ma'am Jeanette Belisario.
Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradong mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kasanguanan yun tay Rugyan, may ituloy diti surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biyag kinayat ni Rebelita. Thank you very much kaditi viewers tayo ni Josephine Gabino, ni Benny Kuluma dita Hawaii, kastamiten ti kiti staff ti Galitos Lechon Manok and Liempo nagbubuya. Ni Mr. Onofre Durupan dita Hawaii. Thank you very much kasi niti kang kanayon nga panagbibuyam iti programa tayo. Ken kastamiten ni JR Simon, good afternoon. Ni Leriza Sasa, ken kastapay ni Mr. Eddie Tamayo nga madarang agbubuya. Good afternoon, Robert Conalto watching, listening your program tinapalabas from Fresno, California ni Ma'am Fredes Quesada Burton. Ken happy viewing ken ni Rickmar de la Cruz, ken ni Dorocha de la Cruz, Ejay, Parañaque, Manila. At tuyan papagayam ngayon tayo ituloy nga ibasa deto'y surat nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag kinayat ni pagayam tayo Rebelita. Robert, mautuyan en tibagik ken panunot ko, kadagidi agundaway. When, mautuyan ak ngagpanunot no kasano nga subaek. When no ikak iti solusyon, ti problema gubway ti panakarames ko. Awanam mo kapag kamagak. Sigurado lakit di nga uray ni lelang ko. Kitamanganta, matalimudaw no maamuan na ti sasaadik. Aglalo idi saanen nyo sumangpet ti agbinulan nga sa nga ilik. Nga daytoyen ti mangipaniknik, nga nagbunga ti pan nakagundaway ko pagayam ko.
Awan ti amok nga kamangak. Mabainak nga maamuan digiti karubak wenno mamok. Nga siyak ket agsikog. Aglalalo ket awan ti mangibaklay wenno mangitakder kaniya. Ngamin namin pinsanen nga tinalikudan nak ti kayan ayat ko nga ni Lowy. Sipud na amuan na nga naramesak. May salaingin pagayam ko iti mabalin nga pagkamangak iti daydi agundaway. Ti pagayam ko ani Blessy. Iti may sa amalem inrantak tirimwar. Kayat ko iti mapani ti pagadalan ni Blessy. Wen, kayat ko ang makasarita ti pagayam ko. Ngemliklikak nga makitak ni Lowy. Nga dati nga kaayanayat ko ken kaklase ni Blessy pagayam ko. Nagurayak iti saan unay nga adayo ket siniputak ti gate. Nurumwar ni Blessy. Dito'y kabsat nga timuna nakitak ket ni Adrian. Ti kaayanayat ni Blessy. Nagburek ti darak nga nakakita ken ni Adrian pagayam ko. Wen, dakkel ti atap ko nga ni Adrian ti akinaramid ti pannakaramis ko. Ngeman niya ti pamaniknik ko. Atap laeng ti adda kanyak manong Robert. Mabalin nga, nabukel ti atap ko kariti jak unay gusto pa ng matmatmat. Wenno pa ng kitkita kanyak ni Adrian. Ngemno, pagsisilpwek ti pasamak. Isulaeng ti mabalin na makaaramid nga mangsirek kanyak. Gaputa arig na kukwada ti resort nga nagtarusan mi. Nupay kasta sa anak nga nakatipel ket inasitgak. Adrian, kinunak. Oh, Blessy, apay nga da ka ditoy. Kaya't ko makasarita ni Blessy. Pangasim, pakibagam nga, uraya kisunay ti pagpapanganan dito sa ango. Kendi mo ka, kumay pakaamo ken ni Lowy nga daak ditoy pangasim. Nagpakaasi ak no payag burburek ti darak ken ni Adrian. Ngemkas ko na kon. Atap pagayam ko nga jak makonfirmaran. Namnamaek ka di nga idaanon mo ken ni Blessy. Nga daak ditoy. O sige. Apay ket din niya saan? De talang gayam. Kasla, ada problema. Awan. Kayat ko lang ang kasarita ti gayem ko. So nga pangaasim ko ma. Ibagam nga daak ditoy. Wenno mapanak iti dayta nga panganan. Kinunak. Ket bulon kon timmadayo ken diniretsok tininakamat ko pagpapanganan. Nga umay pang danunan ni Blessy kanyak, manong Robert. Madamdama pa'y kabsat at dan ni Blessy. Iti, inbaga ka pang danunan na kanyak. Oh, apingin may kaditi pagadalan. Ada ka di rantaem wenno kayat mo kasarita ni Lowy. Saludsud ni Blessy. Ada yung nga ni Lowy ti kalikagom ko nga kasarita. Ngamin, amok nga awanan ti pateg ko ken kuana. Amok nga saan ako nakayat gapoy timpudno ka napasamak ko. Blessy pang asim tulungan nak. Tulungan nak ko ma. Nagbunga ti panakaramis ko. Saanin nga si Mang Pet ag binulan niya sa ngailik. Anya ti aramidek. Blessy tulungan nak. Pakaasik ken ni Blessy. Sang kang agpadlaw ka riti tao ditoy. Ang mga numadlaw da nga problemado ka unay. Mabaling ka ni wenno naibagam ka di tuyeng ka ni Adrian. Kinunak. Saan? Saan ko pa nga naibaga? Amangan no aga pa kami. Ken amangan ta ibaga na nga
perperjenta ti negosyo ti uliteg na no. Ipudnok nga si kakit na rames iti mismo nga resort. Agyaman ka. Bueno rin siya kit siya iti baga. Kinagpaiso na. Iti makitak ni Adrian kit. Plinano ko niya saan niya ipudno ti. Tinapasamak kanyak. Kinunak. Rumor tayo ti deti nga panganan. Mapantay ti sa bali nga lugar nga sa jet ang agsarita. Ngayon pang nga asim. Saan mo kumangayaban ni Adrian? Saan ko nga kayat nga maamuan na ti sasaadik? Wen, saan ko ngayaban? Umuna ka ni ti parke. Tao may kadanon sa jay. Sa jet ang agsarita revelita. Kada kiti parke Manong Robert. Saan niya naliklikan niya nakitak di kiti pareha. Di kiti agaayan ayat. When kabsat. Nalailo da. Agkikibin, agsasalabay. Ada pa di kiti agiin narakok. Keng kastamit din agiin nagik. Diyak manin naliklikan niya nalagip. Ti inawat ko nga ayat manipod kinilowi. Ti ayat nga, tinalikudan nan gapupay laeng itinagbali na pasamak winugasat ko. Niluwi nga ninamnamak nga iso ti mga langon ken kastamit ten makaawat kanyak. Niluwi nga impatig ko. Iso ti muna nga imikay. Kaslakla basura nga basta datan linikudan na gapu iti pan nakaramis ko. Wen kabsat. Adda giti kasta nga panagpanpanunot bayat nga matmatmatak dagiti agayan ayat nga dagiti parke edi sumangpet ni Blessy. Blessy, diya ka muna niya ti aramidek. Saan ko pa nga naipod na kinilelang ko ti sasadek. Anya ka diti planom. Pangaasim gayem. Saan ka kumangag plano iti dakes. Agpaiso nga saan mo nga nagayayatan ti. Panagsikog mo no panagbalindet ang abiyag iti saklolom gaputan aramis kang arot. Ngem basol iti Diyos no paikat mo. So nga pangaasim. Saan niya bale nga? Tali ko damton no may pasngay mo. Nuited mo keng kwa na ti gundaway nga makakita iti lubong. Deta lang tikid daw ko keng ka. Ngem Blessy, kasano? Anya ti sawen di kiti tao kanyak no makita daga dumakkel ti tiyan ko. Anya ti aramidek. Saan mo nga pakadanagan deta? Tulungan ka. Ilimeng ka no nasken. Kas napatigagayim ko aramidek ti amin tapno matulungan ka. Angim kasano ni Lula? Kasano ti apo ka bakit? Kinunak manen Manong Robert. Parwarenta nga mapangkag trabaho. Parwarenta nga umay kay jibalay. Wenno dati pangisirkak ken ka. Tapnon ti kasta makaliklik ka kadi di makamamuking ka. Saan niya bali nga da makakita ken ka nga dakkel ti tiyan na wenno masikog ka. No di kiti tattao nga saan niya makamamuking ka. Kayat mo nga sa wen. Iya dayo na kiti deti nga lugar. Wen. Aramidek deta. Adu ti amam mo ni mama nga mabali na makatulong ken ka. Wenno ni pekit di mismo ani mamati. Mangtulong ken ka. Amangan no pagyanen na kapaylaeng iti pagtengan mi. No ipakaasik king kwa na. Wenno ikid daw ko king kwa na. Kinunana. Pudno unay kabsat ko adda mabalin ti pamilya da Blessy. Wen. Adda anday ti negosyo ken kastamit ten dakkel ti sapul da. Sungarod nga. Spoiled. Tigayem ko nga ni Blessy. Agyaman at maramidem ti kasta. Kaano nga rod ti umay mo iti balay tapno ti kasta kit ipakaananak.
Kinunak nga kaslaak la makalwa ken agyamaman ken ni Blessy. Di mo pagkadanagan tayo tunal daw ti Sabado. Ngawan ti klasik. Umayak to. Umayak to kit kasaritak to nilelang mo. Kinibagak. Nga, sumrek kay ti pagtrabahuan. Tapnon ti kasta mailiklik ka iti. Saan nga napintas nga impresyon di kiti tao no makita da nga agsikuk ka. Ang kasanuntun ti anak ko. Kasano nga agnanayon nga ilimid ko nga siyakit daga na kabalasan. Kinunak manen. Desisyonen tanto deta. Into no. May panaw kan dito. Adan ti panpanunutek may panggapit ti deta rebelita. So nga, saan ka nga madanagan? Kas ingkarik keng kagayem. Tulungan ka. Aramidek ti amin tapnon ti kasta. Mailiklik kay ti pan nakaibabain, gapuy ti pan nakaramis mo. Damdamag ni Nagsina kami nga rod, keni Blessy ti parke pagayam ko. When manong Robert, bayat ti panagawid ko, nagyamaman na kiti Diyos. Diyos ko, agyamanak. Diyak lakit di magatadan, when masubadan ti ipaay ni Blessy at tulong kanyak. Agyamanak Diyos ko, ti impaay mo, pagayam ko ni Blessy. Ngem Diyos ko, isu ti makagapuno, apay nga napasamak ka, ti panakaramis ko. Dito ka di ti rason no apay nga. Araramiden na ti amin. Tapno matulungan nak. Digiti adday ti panunot ko bayat nga agtartaray ti lugan nga mangisubli kanyak iti pagtengan may. When manong Robert. Kasla saan niya agsusurot amin nga panunot ko. Kasla awan ti masnop nga mapanunot ko kariri agundaway. Agingga nga jak napuputan adda ak gayamen. Iti pagtengan mi. Nagsaludsud nilelang ko, idi makastreka kiti balay. Apay, sa dinutiga po maya. Itamang pa nga rimwar ka nga, di nagpakada kanyak. Ay, adala nagsaritaan mi ken ni Blessy, lelang. Ngamin ket adda ti jaya na kanyak nga agtrabaho. Kahit kumitindi agtrabaho, tapno ti kasta ket makatulong ak kada kayo. Ken tapno, saan lang ada kayo, ti mangirimremedyo ti agserbi kada ta. Kinunak, ket panawan nak nga rodang gamay maysa no mapangkagtrabaho. When no, minalema agawid ka, magastuan ka ay ti plete. Apay dakilaya ti masweldo. Saludsud na. Saan? Panawang ka agmay may sakan to. Ngamin ket mariknak. Bumakit kayo meten. Masapul yun ti aginana. So nga, masapul nga siyak meten ti mangitrabaho ka na kayo. No agmay may sakay tuman. Ano san yun Anya pa'y nga rod kit dududu at amet iti deti nga biyaglelang. Kinunak. Nagsin na ay ti bakit sanak minatmatan. Madmadlaw ko nga kasla naliday ka diti napalabas nga daw. Sipod di sa sangpit mo nga napanangatendar iti kasangay ni Blessy ket aglidliday ka. Deta ka diti pampanunote mapo. Tikawan ti agserbi ka dataken, ti kinabakit ko. May sadetan lelang. So nga, gaputa da jaya ni Blessy. Masapul agun dawaya kon. Kitsapay tamawatan nak. Apay ket di nga di ka maawatan. Ken may isa no tila agistimar dito'y balay, ken mangistimar iti bagik. Kabalinak met pay lain. Adaken ka. Ngamin ti masapulam sang ko nga maitet. Ken masapul met nga sa ganaam ti paray ti bagi.
Saan niya agnanayon nga da akit isidong mo apo? Isu nga, si papalubo sa ko prepeno, kay papanan na nga nalidaya. Gapo iti papanaw mo iti sidong ko. Nga mamok nga saan kamit niya agbayag. Amok nga, sarungkaran naktumit ba iti panagtrabaho mo saan ka di? Wenle lang, apikit din nga saan. Sungbat ko kinilelang nupay, agul-ulbuda kinidede agundaway, Manong Robert. Daytoyen tinurore digidi agisem karidi daan na lugan wenno digidi mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adaan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik na nga angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adaan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adaan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag ti cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Pagyamanan tayo, di sa balipay, nga sponsors tayo, di programa tayo tinapalabas. Kalawagan, Belisario Farm, babaeng kada Mr. Dado Belisario, kani Ma'am Janet Belisario, di Baresbes Dingra, Ilocos Norte. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Erlinda Perminhood, nga Barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you very much kani Hazel de la Cruz Alonzo, nga day Las Vegas, Nevada, Estados Unidos. Kastapay nga thank you very much kini Carmela Walker nga taga San Diego, California, Estados Unidos. Ni Miss B Fiesta iti Honolulu, Hawaii, thank you very much. Ami Ancheta di Stockton, California, maraming salamat. Jewel Centillas iti Maui, Hawaii. Ni Chris Siroma kini Marisa de la Cruz Siroma iti Iba Beach, Hawaii. Thank you very much iti Metro North Insurance and Surety Agency nga mangiserbi kada kayo kariti non-life insurance nga kas iti TPL ket kastameten comprehensive ken aminan nga kasapulan nyo para iti government projects iti entero apagilan iserbi kada kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan iti City Land Tower 2 Malate, Manila. Imatmatunan ti agtagikwa Dorocha de la Cruz. Kasta pa iti CLJ Store nga masarakan iti Barangay 22 Batak Road sa Nicolas, Ilocos Norte, babaen kada Mr. Jaime Perdonio, kini Mrs. Winocelia Perdonio. Agyaman tayo pa kini Barangay Chairman Juji Jimenez, ti Poblasyon Burgos, Ilocos Norte. Thank you very much kini Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii. Ken pagyamanan tayo ni Mili Espirito, iti Iba Beach, Hawaii. Nagsaka pa nagbuybuya ken ni Rudy Corpus Jr. Thank you very much, Chukoy.
iti panagbuybuyam ni Imelda Layugan na iti 48A Kabungaan na North Lawag City ken kastapay ken ni Marisa Pascual ejay Kuwait. Thank you very much, classmate. Alis tulaing ti panagpakadak kanilolang gaputa. Nairugikon. Isu nga idumay naksukunen ni Blessy pagayam ko. Ket ditan. Ngayon sigida nga nakarubwatak. Nupay nakasaksakit tinakem ko nga mangpanaw iti baket. Nga nang tagtagibi kanyak. Gapoy ti detoy nga problema ket awan tinagpilyak. No diti umadayo iti sidong na. Masair unay tiriknak iti dedi agundaway Manong Robert. When? Masair unay tiriknak. Inarakop ko ni Lelang ket kinunak nga gananad. Saanen nga mapmapan iti kataltalunan. Nupay awan ti amok nga ipaay ko kinkwana. Gaputa, awan met titulag mi no agsweldo ak wenno saan. Iti pangipanan kanyak ni Blessy Manong Robert. Iti mismo abalay da Blessy ti kabangibang nga ili tinagtarusan mi. Ti ammo kidi no agpalabas kami laeng iti oras kalpasan na kiti panakton iti mabalin niya. Pangipanan na kanyak wenno makitrabaho ak. Ngem kinasangom iti inana wenno mamana ket kastoy iti balikas ni Blessy. Mama, agyan pa laeng ni Revelita ditoy. Ti best friend ko idi agbasa kiti ili na. Ngamin ket ada ti dakkel problema. Ani ang problema? Saludsud ti inana. Agdadagsen ken pinanawan ti nakaputot ken kuana. Anya nga ro ti aramiden na dito yung mga no agpiggad pay. So ti kadwayo wenno kadwa digiti katulong makipag-istimar dito balay. Ang Blessy ti agdadagsen ket nasken nga saan niya agtrabaho, saan niya panunot iti nadagsen ken sabsabali pay. Isungarod nga inalak dito gaputa timet laeng lelang na ti kadwana ket adada nga saan niya nasaya at ti sitwasyon na no adda ti balaydag lalo nagmaymaysa. Mama, sumapangaasim tulungan ta. Best friend ko ni Revelita. When nga road tulungan ta. Ngem nukunam nga tumulong nga agtrabaho saan? Saan met nga talaga? Ngem laeng tunggal awan tay iti balay adda digiti kadwa tayo nga makasarsarita na wenno mangan andingay ken kuana nga saan nga kanayon nga agsangsangit gapu iti nagbaninagasat na kinayat. Anak ti salbag namin na lalaki ta pinanawan na metten idi maamuan na nga agsikugen. Deta ket ti madi kadagiti lalaki. No maumaan dan ti babae aglalo na masikwagandan panawan dan. O sige Revelita. Agyan ka ditoy. Ta kami ti makaamuking ka. Kembilinek digiti katulong nga kadwaenda ka. Tapnon ti kasta saan kang agpanpanunot. When? Agyaman ak ma'am. Tita ko nam. Saan niya ma'am? Tita ti awag mo kanyak gaputa. Gayem na kaunay ti anak ko. So pangaasim. Saan mo nga isabsabali ti bagim? Iti deto nga balay. Gaputa. Insangbay na ka ti anak ko nga matulungan. Aramiden mi ti amin. Tapno matulungan da ka. Tungpalem amin nga maibagakeng ka. Ken masapul nga may konsultar ka iti doktor. Masapul nga iti regular nga check up ti maladaga nga iti saklulong. Nagpa-check up ka din. Saan pa'y tita gaputa? Mariribukan na kiti sitwasyon ko. O sige. Ento no masungad nga daw. Tawagak ti doktor nga mamok. Ti doktor digiti agsiko ga babae. Tamapanda kay pa-check up. Masapol nga dakan to Blessy When ma?
Sungbat ni Blessy pagayam ko. Kabsa ti dadda kiti ito di nga kwarto napalalo ragsak ko. When? Saan nga mabubus nga ragsak ken panagyamang ko iti Dios? Gapu iti impakita nga kinasaya at ti mama ni Blessy. Napuputan ti panaglabas ti aldaw. When Manong Robert. Kabsat ko saan niya naputan ti panaglabas ti aldaw. Inpas ngay kon ti bunga ti panakarames ko. Babaen iti tulong suporta da Blessy ken ti nana. Nagpas ngaya kiti maysa nga pribado nga hospital. Gapo nga rod ti panangilimeng mi iti panagsikog ko. When kabsat. Ti amin mama ni Blessy ti nakaammo kari di doktor nga nang taming kanya. Bayat ti panagpasngay ko. Ket ditoy, nga inpasngay ko ti maysa nga nalungpo a maladaga nga babae. Dinamag ni Blessy no anya iti panagan ko iti anak ko. Awan ti papanunot ko. Saan ko nga priniperaran ti anyaman niya may panagan iti may tao nga baladaga. Nga bunga ti panakaramis ko. Agingga nga insingasing ko kinpana. Nga panaganan mi itinurin. When Manong Robert. Nurin nga rod tinaiba. Nagan itinpasngay ko amaladaga. Kalpasan ti panaglibor ko kabsata inururay kong umay daipan. Ti ubing iti ayan ko a kwarto. Tinauray ko, Manong Robert. Nga umay da ipa na maladagay iti abay ko. Ngem ni Blessy ti may iti kwarto nga ayan ko. Sa dino ti ayan tinpas nga iko. Sa dino ti ayan ti maladaga nga pinanaganan tayo tinurin. Apay nga saan damit laingin nga umayipan kanya. Saan kang makmaklaat? Anya ti kayat mo sa uwin. Kinunak. Tinpas ngay mo maladaga ket. Pinadaptar ko iti may isang amang mo. Tapnon ti kastakit mailimid nga si kakit nagpas ngay balasang. Sana nga iso ti problema mi di. Nga kasano nga ilimid mo ti amin. Kasano nga ilimid mo nga si kakit nagpas ngay balasang. So ngayon. Paadaptar ko. Nairehistro nga anak da. Ket may sakan niya nananay man na balasa. Balikas ni Blessy. Tumrem digiti luwa iti matak. Kayat ko ti agreklamo. Blessy, apay nga naramid mo ti kasyay. Ure man laing ti pa nakakita ko maiti. Inpas ngay ko ang madadaga. Apay nga, dinesisyon ng latan di pa nakaipadaptar na. Revelita nagtulagan tandetoy. Sana yang di agsarita tayo di parke ket problemam no kasano nga ilimid mo ang mamimpinsan. When no kasano nga ilimid mo kadi di makamamo kayong kalugaram nga si kakit nagpasngay. Isu nga dito tinapanunot ko nga solusyon when no remedyo ti problema. Di na ko mababalawin. Pinanunot ko laeng ti masakbayan. Kensa mo nga pakadanagan ti masakbayan tinpas ngay mo nga ubing. When no matadaga. Baknang ti nangadaptar keng kwa na. Mabaling ka di nga maamuat. No siya sino ken no taga ano.
rebelita la dingitek. Ngamin ket agpiggad ti masakbayan ti ubing no ammom no sa dinno ti nakaipanan na. Mabalin nga di mo to maigawid ti riknam ket mapan ka. When no mapamun to ipudno no adanakem nan nga si kati husto nga inana. Ket amangan tadati epekto ti panunot ti ubing. Maburburtyaan to no sino nga talaga ti nagtaudan na. So nga pangaasim. Saan mo na panunutin pa deta? Ti panunutem ket ti pan nakabrut mo ti pigsam. Ken ti panang isublim iti langam kas may sa balasa. Dayta ti panunutem, rebelita. Tinaramidak Manong Robert. Wen kabsat. Nupay kasta da digdigundaway nga malaglagip ko ti ubing. Malaglagip ko ti anak ko. Anya ti klasik nga ina. Anya ti klasik nga naganak. Saan ka di nga dati ti karimi ken ni Lola nga saan mi nga kayat nga maulit no anya ti nagbali nagasat ko. Ti pinanahon nak dagiti naganak kanya. Iti sidong ti baket. Ti apo ka baket. Apay nga naulit ti istorya babaen ni Diyos ko. Diyos ko pakawanan na kiti deti nga naramida. Pangaasim Diyos ko. Pakawanan na. Kanayon nga kasta dagiti mapanpanunot ko. Tunggal malagip ko ti Jakam mo no sa dinno ti ayan na. Ngayon, Robert. Naglabas pa iti aldaw. Aginem abulan niya tan kalpasan ti panagpasngay ko, Manong Robert. E di mapanunot ko ti agawit. Mailiwak meten kanilelang ko. Naisubli nga tamit ti langak nga kasmay sa balasang. Nupay ti ginagpaysuna ket nagpasngayak. Nagpakadak nga rod kada blessy ken ti inana. Kayat ko ti agawid blessy, tita. Kayat ko makita ni lelang ko. Agpayso nga mapan mangipipan ni blessy ti paraking kuana kaslag gapoy ti sweldo. Ngem kahit kung makita, kailiw ko ti tao nga nangipaikan niya kiti panat ni Ripato. Naawasan dak da blessy ken ti mamana. O sige, mapangka. Ngem no kasapulam ti trabaho, agsubli ka latta dito. Umay ka. Umay ka tikang kay ti trabaho. No kayat mo dito ibalay, wenno itiyan digiti negosyo, iso di pagina. Balikas ti inana. Nagyaman na pagayam ko. Ket anyan nga gasgasat ko, Manong Robert, gabuta. Inikan nakpay ti mama ni Blessy. Ini kantidad. Kantidad nga kaslay pakitak kanu kampayadi ken ni Lola. Nga urnong ko bayat ti panagtrabaho kinakaurkurang wenno sursurok ngem makatawen. Nga kawang ko iti sidong na. Nakaluwaak. Naarakop ko tina ni Blessy, pakiramanan ni Blessy. Kas panangidanon ko inak panagyaman kadakwada. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksid iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, idikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Iti viewers tayo ni Mr. Winnie Rumbawa dita Estados Unidos. Thank you very much ti panagbubuyam, my friend. Ni Marisa Pascual iti Kuwait, ni Isko de la Cruz iti Barangay 40 Balatong, Lavag City. Kastameten ni Marilu Tungpalan de la Cruz, ni Paileti Sarmiento iti Barangay 55 diti Siyudad Tilawag. Nagawidak nga rod, Manong Robert. Saan niya mailadawan na ragsak? Ni Lola, nilelang ko, makita nak. Oh, nauma ka niti trabaho. Diyos tiyag ngina ka, di pawpawit mo nga. Allowance ko, ken makmakan ha. Danda ni Jack may ibus, di kiti pawpawit mo, ken ni Blessing, no, may di pagadalan. Danda ni Meten Linawas, no, may mangipatan. Nasdaawak. Ngamin kabsat awan ti bilin ko kini Blessing amang tedpay ti kantidad. Wenno groceries kini Lola. Tilaing bagbagak keng kuana ket no ana ti maited na ket. Isu. Ngem ko na ni Lola ngaglaplapunusan. Ay. Degi ji Lola ket. Ibagbagak kini Blessing o may pagking kagabuta jak kayaten nga mapangkapay makiulo when no makitinggit ka rin kataltalunan. Ay, sipod pimanaw ka apukit saan ako na mapmapan. Amin, umanaymit ipapay nga kantidad. May napapay mo kantidad, may napapawit mo ka ni Blessing. Agsubsubra ka. Dagi di Jack makmakan niya, biskwit kada masida nga karne kada ikan niyo, may day pipanggit. Nudaduma, makapadawat akpay kada kiti karubat tayo. At jakmet masida amin. Agi aman nakapuka. Talaga nga,
napatigak unay gayam ken ka. Maragsakan ako unay. Sino kumapay ti patig kulula no sana sika? Sika nga nang ipadungo when no nang iparik na iti dungo kinayat kanya. Gabutawang met ti naganyak kanya. Suwa sika ti tumbi nga pagsumatak. Naragsakan ni Lelang maburbur siya anak. Karigiti padbagana nga napanimimpan ni Blessy ken kuana manumro. Oh, saan kanto ka din nagsubli ti trabaho? Uray klayangin ti panangawag da kanyak lola gabuta. Kahit ko ti napao to pa nagbakasyon. May tulata ka nun ni Blessy no kasapulan dakman eh. Kastaya, malawan. Limapsat nga pimudaw ka. Apo, sa nga kasta ti kudil mo, hindi pumanaw ka. Nakapudpudaw ka meten. Pati rupam nakapudpudaw. Rimwar ti gusto nga lasbang mo anak ko. Nakalaplapsit ka. Rebelita. Panangdayaw ni Lelang kanya, Manong Robert. Naglabas pa, digiti aldaw nga dinipuputan. When kabsat, napardas ti panaglabas ti aldaw. Dumani makatawin gaya men, sipud day di panagawid ko. When, dumani makatawinen nga daki ti sidong ni Luna. Ngemawan man laing ti damag ko no sa dino at talaga tinangipanan ni Blessy ti anak ko. Agingga nga nadamag ko nga ni Blessy kita dagaya men di Kamanilaan. Gabuto sa giant nga agtrabaho kalpasan ti graduation. Sanak man laing nga may inimbitaran. Hindi pa nagturpos na kabsat. Naglabas pa digiti aldaw. Addalat ta digiti gundaway Manong Robert. Nga malagip ko tinyanak ko ang maladaga. When, sa dino nga taitan ti ayan na. Sa dino nga taitan ti. Nakaipipanan na ti maladagang inpas ngayon ko. Nasayat nga tamit laing iti biyag na. Diyos ko. Sapay kumatag kurus to tindalan mi ti anak ko. Sapay kumaapo. Kinun kunak. When manong ko, de di kwarta nga inted, the Blessy kanya. Ket inpuna kiti basit nga negosyo. May nga sari-sari store, no pay awan ti patakder. Nga maddadig iti lako kiti mismo nga salas, when no pan nakasalas ti basit abalay mi, tinilela. Nagbalinmet nga napintas ti gasat ko nga nanginegosyo iti detoy. Ngamin ket dandan iso amin ka digiti kapurukak. Ket digiti lakok ti umay dagatangin. Nagserbi ti uneg ti pagtenganda. Aglalo digiti saanen nga makapanpay iti tiyandaan. Nagtultuloy ti kaawanen ti komunikasyon mi wenno damag ko ken ni Blessy nga gayem ko. When Manong Robert. Kailiw kumette na makita ti gayem ko kang runaan na ti inana. Ngamin ket isuda ti sabali pay nga parswa nga nangiparik na kanyak kinayat. Aglaloy di kasapulak launay ti tao nga mga kupar wenno mang proteher kanyak gapoy di pan nakaranes ko. Nalipatak metten ni Lowy. Adamet digiti agrayrayo kanyak manong ngem kasla jakon mapanunot pay. Kasla saan kon nga kayat ti umasawa when no makiayan ayat pa. When kabsat. Agingga nga inkarik nga sa pulek ni Blessy tapnon amwek no sa dinno ti ayan ti anak na. When no anak ko. When kabsat. Kayat ko ang makita ni Blessy ta ured laing ti pan nakakita kita anak ko. Ket mabalinen nga pakaragsakan. No ibuteng na nga riribukek ti biag ti ubing. Ket saan? Saan ko nga aramidin? Aglalalo pagayam ko no makitak nga nasaya at tisasaaden ti ubing ngayon pas ngay ko.
kadeng ko Manong Robert tinapan iti ilida. When iti mismo nga pagtaingan da. When kapsat. Iti kadda kiti pagtaingan da baketen ti inana gabuta. Addan 5 atawen ti napalapas. Iti day di pinagtalaw ko wenno. Panagawid ko kalpasan nga kinupkupda kiti naganakak. Tita, saan ka di nagbakbakasyon ni Blessy? Adda ka diti. Manila pa'y lae. Sinaludsod ko. Awanen ni Blessy ije Manila. Adda ni ije Estados Unidos wenno Amerika. Kadwa na ti anak na. Nasda awak. Anak na kunayo. Anak da kadikin ni Adrian? When? Anak da kini Adrian? Ngem, saan niya nagkatuluyan da Blessy ken ni Adrian? Ni Adrian kita day di Espanya. Idinto nga ni Blessy kada di Estados Unidos. Kadwa na ti anak na. Lalaki ka di ti anak na. Saan? Babae. Bibo nga babae. Saan ka di pa nga nagbakbakasyon ni Blessy sipod na pa ni di Amerika? Saan pa eh? Saan na niya kayat ti agbakasyon gaputa? Kaslasan na kayatin nga malagip pa ni Adrian. Nasaktan nun ti pa inaramid ni Adrian Kingkwana. Ngamin ket asawa ni Adrian iti sabali ang kaayanayat na. Ngayon una nga na pa ni Jay, Espanya. So nga, nasaktan ti anak ko. Saan kumitin nga ipilpilit king kuhan na ti panagawid na. Gaputa, amangan tadadalaeng nga rumtab ti sugat nga pinasar na kini Adrian. Ngayon ba amtay kumusta kanto? No kayat mo alaim ti address ken kastamit ten ti telephone number na ta, mabalin mo nga tawagan. Alis tumit lang ti tatawag. Laeng, busy ta, agdub-double job. Kaya't na kanu nga isaganaan ti masakbayan ti anak na. Detaman ti, balikas na kanya. Palawag ti ina ni Blessy Manong Robert. Nasdaawak. Saan da nga nagkatuluyan kay ni Adrian nga maddaanin ni Blessy ti anak nga may sa babae pagayam ko. Edi Manong Robert inatap ko nga ni Adrian tinangrames kanyak. Gubway di tinapigkit pa nagkitkita na kanyak. Already damo miti agkita. Kasla inatap ko manen nga ti anak ni Blessy ket isu ti anak ko. Ngem puro atap pagayam ko. Awan ti pakakonfirmarak. Nang nangruna ket sang kumitten na makasarita ni Blessy. Ada talaga nga inted nga telephone number ti nana, pinadas ko nga tinawagan ngem saan na sumungsungbat. Pinadas ko nga tineksan ngem kaskas di nga di sumungbat. Itakabsat ko nagtultuloyen ti panagnignegosyo. Nailiwliwag ko ti pasamak kanyak. Ti panangpanaw kanyak ni kayanayat ko nga ni Lowy nga itakit at damit din iti sabani nga nasyon. Keng kastamit din ti panakaramis ko. Inkarikon nga sa anakon nga makirelasyon pa eh. Uray no addan di kita agrirayo kanya. Wen pagayam ko. Tinalikudakon ti makun ko na alubong ni Ayat Manong Robert. Ituyan pagayam ko nga gibusak dati surat ko nga nakaipalaunan ti pakasaritaan ti biyag ko. Sapay kumata nakaitedak ti adal ken linglingay karididim nga iti deti nga programa. Tuy pagayam mo nga agyaman Revelita.
ko, Rebelita, thank you very much. Iti pa nagsurat mo, iti programa tayo tinapalabas. No ti problemam ket tisutisan mo nga pan nakakita ken ni anak mo, wenno pa nagat-atap mo nga ti madakdakamat nga anak ti gayem mo nga ni Blessy ket isu ti anak mo. Nga minsan nangin palgak no sa dinno tiningi panan na. Adu pwede kiti wagas nga mabalin mo nga pangalututan wenno pangamuan no pudno ti atap mo. Narigat ti puro atap pagayam ko. Aya? So nga aramidem di kiti wagas kasla kumay ti saan mo pa nakaumuma nga mangkontak ken ni Blessy. Saan met nga mamimpinsan niya bigbigem nga ti anak na ket isutin niya anak mo. Mabalin niya damagem laeng no siya dinno tinakay panan na sa dinno tinangi paadaptaran na makumanayen. Tapnon di kasta malawlawagan ka. Nadagsin unay para ken ka ti kang kanayo niya pa ng panpanunot mo no sa dinnon ti ayan mo. Wenno ayan ti anak mo. Ken no pudno kadi nga ti anak mo ket isu ti kadwa ita ti gayem mo nga ni Blessy EJ Estados Unidos. Ken may sapay saan mo nga mamimpinsan nga likodan ti lubong ni ayat. Saan mo nga naibagan kada iti maudi nga paset ti surat mo no kumustan ni lolang mo, ni lelang mo. No si bibiyag pay wenno saanen. Narigat ti agmaymay sa iti deto nga lubong. Pagayam ko Rebelita. No adda pay tiyansam nga maaddaan iti kataktakunay na iti deto nga biag aramidem. Ngem laeng masapul nga siguraduem nga ti mapilim ket isunto ti katakunaynay mo tong palbiag. Agyaman na kiti panangito patulod mo iti deto nga surat mo iti programa tayo tinapalabas pagayam ko. Sapay kumata napnek kay ti wagas ko nga nangibasa iti deto nga surat mo. Thank you very much pagayam ko Rebelita. Deto yung ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kinadwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Huwebes tay amin asa nga pada agyaman kamting kay panagbuya ken panagdingeg papagaya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.